Savane Télévision a get b gilli d pʋʋsɛ fãa ne woto wakato rũndã yaa émission tʋʋd zal pʋg la tõnd sẽn be wã nasaar dãmb boond tɩ émission spéciale d sẽn dee ned ninga n na n sõng neba n bao vẽenem buud toor-toore sẽn kell ne bãngr bãmb sẽn tare yaa ãdem minengo tɩ b boond bãmb t'a mon numéro minengo ãdema. Salam alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi. Sũur yaa noor tɩ d pʋʋsd y bark ne wakati tõnd me na n paam vẽenem ninga wã. Naam. Ya sɩda tõnd nan pʋʋsa d'abord tõog meng bak pʋʋsgo d pʋʋs tõnd tẽngã soalb rãmba d pʋʋse nebã fãa yɩl fãa yɩl fãa n kɛpe moog zugsã bõo d'abord pipi la nin-buiidã fãa yɩl kɛpe sẽn paam zu-noogo n na n kelg tõndo. Tãn-biisã bãng tɩ koe zug ninga d sẽn na n tika d na n bao n bãngame sõdga sẽn tõe n tik to-to n bãng ned vɩɩm sẽn yaa soaba koe zuga la wotone tɩ d na n bao bãn-kãngã ne minengo ãdema yaa bõe bãngr buudu la yãmb sẽn tarã n tõe n pʋɩ ne tõndo. Ya sɩda rũnnã zuga nebã wʋsg tõnd ka sãamd nebã wʋsg ye la sãam me tõe n yɩ sãamã. Alors tõnd sẽn sɩng yel-kãngã yaa Wẽnd menga kõ tõnd bãngrã tõnd wa yaa yãaga tɩ tɩ d wa bidã tɩ sabab maane tɩ nebã tõe n bãng tõndo la wa sõdga zĩig nimodãmbã zĩig ba nasaar dãmb mengã b tara lame la bãmb neng welga zalle yaa Wẽnd sẽn tik n wilg tõndo tɩ wa ninsaala sẽn doga tɩ maana rogem sebr log tɩ d yiri tɩ ned ka be be log tɩ yaa me bala maane rogem sebra tõnd sã n paam n bãnga a roga raar n kõngã raara yaa wala raara meng nimora le passé raara l'heure exact na seconde namba. D wata beene yaa la tõnd sẽn pʋsd nan dat n bãnga yãmb nengẽ wã a yaa rogne bɩ yaa y sẽn zãma bɩ yaa karen-saam dãmb bɛd n kõ y bãngrã bɩ a vẽeneg fas wala dat n fas n tõnd nengẽ yaa Wẽnd wilg tõndo Wẽnd wilg tõndã yaa tõnd gãag pʋgẽ tõnd wa yaa yãaga zem wa yʋʋm piig n be ekolle tõnd gãag pʋgẽ Wẽnnaam tõnd yaa yel-soalmã tõnd yeta yel-soalm wʋsgo tɩ b wa tik koreng n wilg tõndo bilb-bilf tõnd wa bɩ na n mik tɩ yaa tõnd n tara ned ka tara ye tõnd na n sɩnge n zãms neba mi nebã vɩɩm yɛla wa rogmã ra yaa tɩ tãana nebã meng sẽn zãad wala nug n bães rũnã zugã yaa téléphone numéro tɩ tãan wala nebã n kẽnd ne voiture dãmbã numéro sẽn fabrique usine pʋgã dũni wã pʋgã zĩnd fãa yem tõnd na n paama nebã n bãngame yaa nin-naab n na n kẽng na bɩ ra-kãag soaba ligd soaba bɩ talga bãna tɩ kʋ neda bɩ tɩ yõ yel-keng wʋsgo tɩ Wẽnnaam bɩdg tõndo tɩ tõnd dɩk n sõngd d meng d sõngd nin-buiida zĩ-kãnga. Yãmb yeelame tɩ yaa Wẽnd n kõ yãmb bãngrã rẽ yĩnga bãn-kãngã yãmb tõe n dɩka lame n kõ neda. Naam, zẽn sɩnga ne wʋsg zãmsg mam menga tara n bɩ kãngã mam zãmsda y me bãnga tɩ yaa sõma Wẽnd sakr poore tɩ yaa tɩ raar n be tɩ tõnd wa wilg tɩ nebã me bãng tɩ baa tõnd sã wa ka be ninsã wa tõnd ledga tõndo yaa bãnga tõnd dɩk n zãms neda. Ya yãmb biiga yembr bɩ zãmsda nebã taab n baa? N zãmsda nebã taaba. La kisg n be be? Bon, kib ka be woto ye. La yaa bʋg la yãmb na n yãk bilfu n pʋɩ ned rũnã? D'accord, rũnnã tõnd na togsa yãmb d'abord peut-être yong pagba ne yong rapa rũnnã zuga nebã wʋsg beenda lame le yaa rogdẽ n be modɛl toor-toore namsã neba. La pipi tao tɩ d wa kẽ be wa yaa tõnd datame tɩ yãmb bilg tõnd yãmb sẽn sõt to-to wã yãmb goma limro rãmba mobil nimro rãmba nimro a taab n pa rẽ d wata rẽ fãa zugu yãmb sõdga na kẽndr ya wãn. D'abord ninsaalba zĩig d'abord pag sẽn doge raa ninna wã a ne lɛɛ ninna wã ne a rogmã seb nimro ninna la tõnd dɩkd n bãnga saba vɩɩm yɛla a na n yɩ ra-kãagr bɩ ligd soab bɩ ba na yɩ talga me tɩ yel-kẽenga a na n yɩ bõe nin-bõe a na n doga bõe a sã yaa paga a kam wʋsg na n yɩ bõe na n yɩ rab bɩ na yɩ pagba a sɩd na n yɩ bõe sɩd na yɩ ligd soab bɩ a na yɩ talga a sɩd na n vɩɩm ne n kaoosg bɩ a sɩd na n kɩ pĩnda yaa yel zulunga tɩ bee rogmã sebr zug bala. Yã fãa yaa magba la gɛɛla pʋgẽ la yãmb bãngda. Bee beene tɩ sã n wa sẽn n togsd bɩ tõnd n sõng t'a yʋʋm pisi n tarame tɩ tẽedame tõnd n sõng t'a yʋʋm pisi la sõsga koabg zugu pisi wala wa fãa yaa sõma yẽ ka be ne koeemde. La wala plaque rãmba, nimero rãmba, rogem sɛba neng sɛba, nimero rãmba sẽn yãka toogã, yãmb y tara yãmb sẽn tikd bũmb ning n tõog n magla y geele n bãng n wat be wa be. Wala mobile sẽn fabriqué pipi, d'abord a rogb sebr yaa châssis numéro t'a woto wa ninga plaque ka châssis numéro. D'abord tõnd sã n yɩ tõnd bãngame yẽ mobil kõngã na n yɩ bõe, a na n dɩka, a na n wa ne vi noog n kõ sao soab bɩ ba na wa ne vi toog n kõ a soaba. Yẽ fãa limero wã. Nimba wala tɩ bãngra zɩka n ka tar no-koeemde. B fãa le rɩnga plaque me tɩ nebã gɩtame me tõnd na n yẽnde tõnd tɩ bãngame bõe yẽ wã soab na n yɩ bõe, yaa ligd ba sãn ka mi a soaba sãn yẽ mobil tõnd bãngame mobil kõn sãn gaara a soaba yaa ligd soaba voiture, sãn yaa camion yaa woto, a sãn na n kʋʋ neba yaa woto. Nimero wã la bãnga. Nimero bala bãnga. La nimero wã la sẽn yaa kẽng tɩ b tɩ kõ fa la pa ned n yãkda yam nimero la. Yaa Wẽnnaam bũmb t'a kõta sẽn dat wa tɩ Wẽnnaam dɩk n kõta tõnd miẽ wɛ sãn ka la ne zẽng ka be n tõe n bãng tɩ nimero yaa woto wã, a maana yaa woto wã, ka tõe n bãng wã ba. Nebã nees meng Wẽnnaam wilga tõnd tɩ nebã nees meng tɛk bãng tõnd miẽ, nebã nees meng na wa yẽ wakat ne la ne wa. La limero wã sã n pa sok ne fo ya zu-loɛɛgã. Yagba la sẽn wa n tɩ yaa grave n tɩ yɩɩda ya wala wĩndim sẽn dɩkd wa zãma mi tɩ zãma yaa neb yaa wʋsgo. Mobile wã pʋsã. Sã n mikame tɩ ya wa. Wa kaad dãmba. Wala a be zĩig sẽn na n tɩ halg nebã. Alors sã n bãng tɩ b rabã sã me be sẽn na maane tɩ paam n kolg weoogo zĩ-kãngã tõnd sõnga nebã wʋsgo tɩ yaa neema. D neem tɩ bãngrã yaa bugs toor-toore wa biis n karemde, yãmb na n tõe n maana wãn n bãnga karengã sã n na n kẽnga taoor bɩ pa na n kẽng taoore? Biis n karemde, yãmb sã n wa na n rogem sebre original. Pa wala m kẽng n tɩ lebga lame photocopie bɩ? N lebgã wã ka tõe n bãng intelligence a be ye, la tõe n bãngame a na n yɩ bõe, a baoosg na yɩ bõe, a na yɩ bũmb soab bɩ ba na yɩ bõe, a tʋʋm na yɩ bõe, yẽ wã tõe n bãngame. La sã yaa ne zugã sẽn tʋmd intelligence, yẽ be a lɛɛra pʋgẽ la be sẽn daoog lɛɛr ne tɩ b gʋls dogtrã gʋlsa bee beene bɩ na beeme tɩ a zug vɩɩme a sẽn dog rel ne wã yaa tɩlɛ t'a be wa nebã nuwã tẽn-sʋka. Kareng wã. Tɩlɛ mam sã n tog a ka tõe ka yɩ woto ye, a ka tõe n paas examen ka paam ye, a ka tõe n paas concours n ka paam ye. Mam tara bon mam me kambã sʋka kab n be n yaa woto b zoe n paam difficulté bɩ mam biig m na n pa bakɛ m yeelame a ka tõe n ka kẽ. A sɩd kẽeme. A sɩd kẽeme, yaa tɩlɛ t'a kẽ, a sɩd kẽeme, a na n paas pipi concours me tɩ fo na n kẽem ne piyoosg fo na n kẽeme, a yɩ yʋp n soaba. Yẽ fãa yaa bãngrã tʋʋma. Yẽ fãa yaa bãngrã tʋʋma. Mam nug n biiga tɩ la yʋʋmã yopoe école wã, a yaa premier de la classe. La wala examen rãmba wotone wã yaa yãmb maanda wãn n bãng biiga na n paam n bɩ a pa na n paam? Bon, examen tõe n bãng d'abord b sã wã yiise numéro de jury wa, numéro de bõe PV wa, sã wã yiis PV wã a ne jury wã, m tõe n bãnga biiga sẽn be zĩig a sẽn be zĩig, a be paoong sor zug bɩ baa zoe n yɩ vɩʋʋge baa na n kẽnga second toure. Yel baa wa taab nins b sẽn ning limro rãmba tɩ b tog n zĩnd wã fãa yãmb geenda rɩ wa. Yaa PV wã ne jury wã. Karen-biig na beeme t'a zugã ka vɩ sõma ye, la sãn lʋɩ jury sõng pʋga a kɩla dɩko tɩ nebã wʋsg wat mam nengã tɩ bii kam wʋsg ne mi n paam mi n mank examen wã wilg basa kɩta tʋɩm zĩiga. A sãn tʋɩm zĩig bala wẽnd sakr poore, a sãn ka be pĩnd jury wa bala a na n kẽeme, a sãn sɩd tʋɩm jury bala la sãn kẽ me tɩ wã yel kẽeng wala b sã n maan examen rãmbã n degelge. Mam sã n paam jury rãmbã m tɩ m bẽnga nib na n paama vʋʋsga ne sẽn na n paama moyen wã yãmb bãe. Tao tɩ nan pa tame. Tao tɩ nan ka corriger. Sãn-biisi nina yɩ ka d sõsg yĩngr yĩngr ye tɩ d kõ tɩ vẽenem ba tɩ bãngẽ tõnd sẽn sõs ne la ninga wã yaa mõnd nimero minungu ãdema yaa ned sẽn tar bãngre sẽn kẽer ne wala gɛɛla wɛɛngẽ bãmb me sẽn tõe n dɩk limro rãmba n tõog n bãngẽ. Ninsaala sẽn tõe n tʋm bũmb ninga, ninsaala sẽn tõe n dɩk sor ninga tɩ sõma tɩ tõnd me rat n wʋm bãngrã võore n pʋɩ ne yãmba savane getbã gilli. D na n dɩka makra to la yẽ na n yɩ wala concours dãmb wã. Ned sã n wa na n tog n bao tʋʋma concours, yãmb maanda wa n bãngẽ, yãmb tikda numéro bʋs n bãngẽ a concours na n zemsame bɩ pa na n zemse? D'accord, donc mi tɩ concours a yel-bɩd wʋsgo, surtout tõnd tẽngã ka la nebã wʋsg n wat mam nenga wala concours tõnd tara rɛ n wilg neba sẽn na n dépose b demande nãmã n paas concours n sẽn tɩ b paam zu-noogo n paam kẽ zu-noorã pʋsẽ tɩ Wẽnnaam tɩ malg n baase bũmba fãa zu-noogo tara rɛ bãmba tɩ b sã n wa tɩ wilgdame fãa na n dépose concours dépôt wã maana raar n kãnga t'a sak tɩ yʋsg raar n kãngẽ, raar n kãngã maan maximum tɩ keta sãn ka sẽm b yãl n maan bãmba maan maximum ning tõnd kõm rãmb daara. Yẽ me yaa numéro dãmbe? Numéro ka raar la raar wa lɛɛdame be be lame n modge tɩ daar n kãnga lɛɛr kãnga bõn modge n kẽes dossier wã tɩ kẽng tɩ kẽ nebã sʋka wẽnd sakr poore yɩta sõma zĩ-kãng la tõnd sõng nebã d'abord taoore ne tɩ me sẽn na n paas bũud nina zĩ-kãng yaa wotone. La wala d sã n kẽ wala leebga wɛɛngẽ nasaar dãmb yetɩ commerce, zĩ-kãng me magb la yɛɛl n be be? D'accord, magb bal n be be mi tɩ d'abord nebã fãa ka tõe n paam ligdi. Alors kʋʋsmã me yaa toor-toore, nebã sã n wa neb rogem sɛb la pɛɛlãmã, tõnd sõng lame n wilg ba. Bon, d'abord fo sã n mikame tɩ fo tõe n maana commerçant, tõnd sagla fo tɩ fo maane sã n tɩ bɩ wa lɛ fo ka tõe n maan tõnd wilg fo bala fo tʋm ka tõe n yɩ ka ye la fo tʋm tõe n yɩ wa woto, tõnd zĩ wa menuisier bɩ fo na yɩ wa mécanicien bɩ fo na yɩ tailleur, maa fo sẽn na n kʋʋsa fo ka tõe n kʋʋs bũmb sẽn sãamd ye, maa bũmb sẽn yaa détail ye sã n be b yã sã n na n kʋʋsba kʋ wala bũmb yaa n gros, maa bũmb n ka sãamde, maa bũmb n ka põode, maa fo tʋʋma ya wala fo sẽn na n voyaasdẽ la fo tõe n paam fo tʋʋma fo kʋʋs wa yõod n tall n kẽng. La yẽ soaba me ket tɩ numéro rãmba? Fãa keta numéro wala la tikda. Wa commerce zĩigẽ wã yẽ yaa bõe numéro la yãmb get? Yaa rogem sebre yẽ bas ka rogl tɩ sã n bat tɩ sã yaa ne-bɛɛl sã n wa ne rogem sebra numéro wala sɛkame. Yãmb bãngda koosem ning sẽn tõe n toka ne a saba. Voilà, woto. D na n kẽnga taoor d sõsgã pʋgẽ tɩ tõnd wʋmame tɩ yãmb tõe n leb n bilga zãmsd võore. Yẽ soaba me ket yaa gɛɛl ne gɛɛl bɩ? Zãmsda yẽ yaa automatique, yẽ yaa bobl tɩ Wẽnnaam kõ tõnd tõnd wilgdẽ tɩ nebã sãn mi wa tɩ me zãmsdmã tõnd yagsdame le cassette be tõnd tõe n wilg yãmb koɛɛ-koɛɛga yãk zɛr-zɛr n wilgi tɩ nebã kelgde, nebã n zãmsde tɩ tõnd togsde tɩ nebã gese ned sãn togsd yaa sɩd bɩ yaa ziri pipi wa neb sã ãdem-biis sãn zãmsd yẽ tɩ wa tɩ biis sẽn be wa mangẽ rãmbã, papaye rãmbã yaa arzɛk võona a n paam arzɛka sã n wa taabã a tõe n yɩ arzɛka la yaa sẽn be wa sãmbg pʋga yaa bũmb ka sʋʋre sã wa ned sẽn yaa raoa t'a sã yẽ tɩ wala nin-peelse nasaar dãmb sẽn be wa sũ-noog pʋga a na n paam arzɛka maa pʋg-zẽense maa sã n mikame t'a kẽera nebã yẽ la a zaba yẽkrame tɩ be belmã a na n paam arzɛka la sã n wa yõsg n kẽng wa pʋg-sabl zĩigẽ a tõe n paam yõ tẽngre n maan bõne yẽ wã yaa vẽelse. Alors tɩ nebã mi zãmsdã pʋgẽ toujours nebã sãn ne wa nin-namse na nams d'abord sãn mikame tɩ fa yaa fonctionnaire tɩ fo sã yẽ tɩ wala fo ne patron wã bɩ tẽng namse tɩ yãmb yaa d'accord wilgd fo na n paama zu-loeese fo tʋʋmã zĩigẽ nebã wʋsg wat tɩ d sõngdba zĩ-kãngã yaa bũmb yaa vẽenega tɩ tõnd na n mi gom bɩ nebã mi yaa sɩd bɩ yaa ziri fo sã n mika fa n kẽna wa so-toaka n mik wala f bɛ bãng tɩ sora sãamame. Yẽ fãa zãmsdã pʋgẽ. Fãa zãmsdã pʋga sora sãamame tɩ fo tõe n reporte la bao sõngre yal n tog sore. La yẽ soaba yaa bõe numéro la yãmb geend n mag n ges? Yẽ yaa zãmsdo. Zãmsda yẽ pa tũ ne numéro ye. Ka tũ ne numéro ye, yẽ yaa zãmsdo. Donc zãmsdã zĩ yaa woto sãn mika wala tõnd wa circulation mi tɩ nua zuga lebga dũni paalle circulation muidame sẽn kẽnde neb sẽn kẽnd moteur sãn mi tɩ circulation kẽna normal le accident sẽn ka zĩndi wilga fo na n paama vɩɩm yaa sõma. Fo sã yaa ned sẽn yaa wa so-toagra n kẽnd so-toak wakat fãa wa mik zãmsd pʋga tɩ mobile kẽng n tog n yalse ba bʋdgame. Wilgame tɩ fo sora na n sãamame, maa tɩ a so gɩ tɩ b na n gɩt fo, maa fo sora na n sãamame. A tõe n sõnga fo tɩ fo ba bãngdba b yaa n kẽng sora yĩndaare. Yẽ wã yaa yel neb sãn tog sora wʋsg n wa tõnd ninga yaa woto. Fo sã n mikame tɩ wala fo yaa koma sã n sɩd kẽnd wa so-toag buudu, mik tɩ fo mikame tɩ sora kẽngame tɩ wa kut sor wa kutu tɩ wa tʋg n yalse, yẽ me sora me na n sãamame, sora ka na yɩ sõma ye. Donc zãma zĩ yaa woto, a nengã tara wʋsg wʋsgo. Yãmb mi ne Burkina Faso ka sẽn tar yãmb bãngrã buud bɩ? Bon, beeme mam sɩng sõsga tɛk kaoosame neb sã n na n rɩkame leka yembre. Bõe n welga wã? N welga wilgame tɩ ãdem-biisã yɛla rogem sebra nimero. Mam ka rɩk dogmã raar bale, mam welgdame mik tɩ wa kẽ kirsi kambã yɩ bɩ kambã tãabo, mam tõe n bãnga zu-noog soab n yɩɩda. D wata koam. Parce que raara bala wa sẽn wilg horoscope yẽ ka exact ye la rogem sebra. Horoscope b maanda soaba. Yẽ ka exact wa. Horoscope nasara maan nebã tũudẽ wã, yẽ ka yẽ tõe n wilg wa nebã zogdo, maan neb yɛl sãnda la nebã zu-noog zĩig b na n paam arzɛka bɩ b na n yɩ talse. Horoscope ka mi ye wa. La rogem sebra mam yisda yẽ n wilgi yõ soab sã n yaa nin-poaka, a sɩd na n yɩ lig soab bũmb pa tõe n yike. A sã n le wa yi sɩd kãng n kẽng ned a to neng t'a fura, même chose. Mi tɩ yõ yẽ kɩ tɩ welg. Yẽ rogem sebra nimero la yãmb get n mam get n wilgi, yaa woto. D me wʋma b sẽn gom tɩ yʋng pagba, yʋng rapa, yẽ saba yãmb yaa yãmb tara yẽ kibar bɩ? Yʋng pagba, yʋng rapa. Yẽ yaa gɛɛl bɩ yẽ me yaa bãngr bilgr? Yẽ me yaa bãngre. Bon, yʋng pagba, yʋng rapa pipi, d'abord yaa bũmb n ka tõe n sa la a tekdame, parce que a ka bũmb yaa wẽng zãng ye, yaa nebã vɩɩm yɛla. Wẽnnaam ninga yẽ ninsaalbã zĩig tɩ yaa goama ne sẽ tɩ bãnga b rãmbã bãnga b yɛla n tũude la n na n wilg n vẽneg sãnda tɩ wẽng. D'abord neb nus sẽn dog wa kiuga rasem naase, piila naase. Kiu ning fãa. Ya kiu ning fãa. A rasma naase. Naase, piila naase, pis la naase. Rasma nii, piila nii, pis la nii, yaa rasma yoobe. B rãmb nong n zãmsda wʋsgo n yẽt yʋng pagba la yʋng rapa. Sã n mikame tɩ b yaa rap, d'abord b zu ka noom ne pagb ye, b yʋng pagb yĩnga. La sã n yaa pagba, b zugã tõe n yaa noog ne rapa. Zĩ-kãng yaa woto. La sãna beeme tɩ zẽng tɩ ka rẽ t'a sã n yet wa yʋng pagba, a ka tõe n paam pag t'a tao. Ba sãn paam pag, a sãamdame, ba ka tõe n paam pag ye, ba ka tõe n paam arsɛk ye. Yʋng pagba me ka fãa n yaa wẽng ye, sãna beeme yaa sõma la wʋsg beeme n naagda taaba. Yãmb sã n wa yẽd yʋng pagba tɩ b yaa zẽes nin-peelse nasaar dãmbã pʋg zẽense, bãmb yaa sõma rãmba, bãmb ka bũmb sẽn dikd ye. La sãn mikame tɩ fo yẽta wa peelsa la fo yẽd sabla, tɩ sabla n wa n yaa wʋsg n yɩɩd peelsa, yẽ wilgame tɩ fo yeela manegdame la sãamne. Maneg ne sãng sã wa naag taaba, sãngã n wat n tõoge bala wẽng tõe n sõmbo yẽ bees na sõng ne y seene tɩ wẽngã paam n bʋʋge a wa n ka lak zãng me ba bʋʋgde ka bũmb sẽn sar zãng ye, la yaa bũmb sẽn manegde na y sɩ tɩ korige n zemse neb rãmbã vɩɩmã yɛla t'a ra kẽng sãangã zĩig n wa manegdã zĩig le ka bũmb yãmb na n dɩk wa wis dãmbã n dig b fãa tɩ sãam. Sãn dig bala, m mikame tɩ manegd n sãamda zãnga yẽ zĩ-kãng yaa wotone. Alors, neb sẽn dog ki wa rasem a yiibu, piila yiibu, pis la yiibu, bãmb dãmb me b tõe n yẽta wala koom wakat fãa, b tõe n le tẽeda wa pagb me. B zãmsd pʋgẽ wã. Zãmsd pʋgẽ fãa ket be yʋng pagba zĩigẽ dog b ki wa rasem a yoobe, piila yoobe, pis la yoobe. Yẽ me yaa nimero rãmb bal la yãmb tik. Noor wʋsgo nin-bãmb dãmbã b yʋng pagba yaa sabla, b na n yẽta pʋg sabl wʋsgo tɩ kẽnd zĩigã b sẽn ka rat b sẽn yaa pagba, b menga tõe n yɩ neeba la b tara zu-loeese. Ne kãadem dapa rap me zĩ-kãngã tõnd tɩ ra zu-leese ne pagb sãnda bala ka pagb yaare la b segd n fur ye. B sã n wa b tõe n paam n sõngre zĩ-kãngã tõa n kɩt tɩ b be yʋng pagba zĩigẽ la yʋng rapa zĩigẽ tɩ yaa bũmb ka bũmb n tõe n sɛ la yaa bũmb n tõe n sõnge tɩ toeeme tɩ vɩɩmã paam n dɩk no-kẽndre b sẽn dat to-to. Tõnd tikda yãmb wilg tɩ tara bãngr ninga n tõe n mage n geele n tik sõadga nimro rãmba wotone n bãng yɛl wʋsgre la tike baood vẽenem ne yãmb dũnã rũnã n dat n wʋme bãngrã võore masã yaa rogmã wɛɛng wã la tõnd na n gome yaa bõe la yãmb tikd n tõog n bãngẽ bɩ ya zu-noog biibe a pa zu-noog biiga? D'accord. D'abord, sẽn dat n bãnga zu-noog paama zu-noog biiga, pagã sãn dɩk pʋga wat n tõnd wilg ra nina sẽn na n kẽngẽ n tɩ sɩng peesgo kiuugã pʋgẽ yaa rasem a table tõnd kõta soaba a zaba tɩ mamse noor wʋsgo tõnd tõnd wilga soaba nimro nina b na n kõ beene la sãn kẽngẽ yaa woto la no sãn ka tɩ sɛge t'a le kẽngã ra tɩ rasem a tãabã sʋka. A sã n kẽng tɩ pa limor kãngã t'a bas peesga la a lebg. Bon, a tõe n peesame yaa la d maana système do d kẽng zĩiga to wa raara to n tɩ malg n sɩnge wẽn-sakr poore a na n dog biiga t'a baba tar arzɛka t'a ma tar arzɛka n tõe n sõnga t'a paam a vɩ noog yẽ yaa pipi woto tɩ n tõe n sõng nebã tɩ b paam zu-noog kamba kaset beem wakat fãa nebã sẽn wat tɩ tõnd sõgdba na maan yʋʋm pisi daoornã yẽ ka tõe n sõn kom bãmb ka tõe n sõn. Yaa nimro wa la yãmb tikda n mag la y geele. Mam ne meng tara kam tɩ b yaa woto tara kam sãnda tɩ ya woto sãn furame sãna me pa na me tɩ b nug n biiga a tara yʋʋmã yoobe a be école a yoore tẽema mama école a yoore baptiste ye. Ay la yʋʋra ka be pa sãam a n be école ninga maneba. Ne sen tɩ neba yɩ kaset wa. Ay mim tɩ. Yɩ kaset wo école wã yẽ la première tãnka sẽn nan ka yi wã bãmba 8,66 de moyenne ba sẽn da be enfantine a yaa première ãn na kẽme a yaa première yẽ ka mam biiga n yaa premier école ne sã n meng yaa fonctionnaire dãmba. Donc yẽ fãa yaa Wẽnnaam sẽn kõ mam tɩ mam tõe n kõ mam tɩ yaa kaseto mam tɩ kõ neda b tɩ ned sã n tar ki tɩɩm yaa m kẽnem tɩ yɛs soaba sãn ta soaba sãn kood paama kime yẽ yaa bũmb yaa vẽenega n tõe n sõng nebã tɩ b paam zu-noog biiga. Maintenant, kaset sẽn wilgde tɩ mam tõnd tika nimodãmbã n wilg bãng nebã yɛla nebã zãada b rogem sɛba n mi tɩ wa ned sẽn dog wa kiuugã pipi raare n yaa kiuug nina fãa ba rogem sora nimod basa yembre noosg nin-bãmba rãmbã b tõe n bãmba zu-loeese ne a zɛk paoongo la b sã n yaa fonctionnaire dãmbã be la b zĩigẽ la b tõe n paama zu-noogo ne b na n dog kom-dibli n mi tɩ sõngd lame fo rogem sã n baas wala zero zaalem. Rogmã sɩbra nimro sãn tɩ baas zero. Fo tõe n paama zu-loeese ne diplôme nãmã paoong d'abord tɩ ka sokr fo na tɩ kẽ wa tʋʋm zĩig ye a zɛk zĩigẽ fo na mikame tɩ yaa difficulté rãmbã la fo na n tʋma bõe n paam arzɛka fo tõe n tʋma wa nug-tʋʋmde nug-tʋʋm me tara nin-ka tɛka nug-tʋʋm sẽn yaa vẽenega wa fo sã n yaa menuisier fo tõe n maana lind kelgre neda wa taa n ges n da ma fo tɩ b yaa mécanicien fo sã n démarre mobili ned sãn tar n kelga bʋrga bala fo mi bãag nina n tara tɩ fo yeela ya bãk wã n tar mobila n baage n tʋme n deeg regd n sui yẽ sã fo na n tog n be zĩigã n pagdem ne wa paam tõe n paam arzɛka la fo na n bao lame pʋgẽ ne yẽ nimodãmã tɩ tõnd tikd n wilgd nebã. Alors, neb n be be n yaa pagba tɩ b yaa sõma ne wa soraar zĩigẽ dog b kiuugã rasem a nu 15 35 ba yaa bõe-yẽe meng n be a taoora a pa sɩdgre na sẽn yaa pagã fãa yẽ wã tõe n sõnga nebã wa gos ne wã menga zĩigã tõnd sẽn dat neb sẽn tõe n tʋm tʋʋma wala pag sẽn dog wa kiuugã rasem a naase 14 34. A pikiir meng ka zabde t'a sã yaa loktore. Yẽ fãa gɛɛla. A sã n na n vʋrg pikirã menga, fo ka bãngde. Yẽ fãa nimero rãmba ba lɛɛm. La sã yaa nin-zẽngã n na n zaba soaba. Donc nimero rãmbã tɩ n sõnga neba tɩ vɩɩmã pam n kẽng taoore. Zĩig fãa gil ned fãa tõe n bãnga fo tʋʋm na n yɩ bõe tɩ fo paame fo vɩɩmã yaa sõma. Bi-kãngã fo n doga, a na n yɩ bõe tɩ fo teesa be tɩ yaa nana n sõngd fo. A ka bagre, a ka tɩ ka sãamde, ka sãam dũnna, ka sãam beoogo, yaa automatique. Yel bãng ning yãmb sẽn tara tɩ yaa limro rãmba la y tikda, a pa bagre, a pa tɩɩm, yaa Wẽnd kũune. Tɩ tã saaga meng niibu n me tɩ saaga niibu yẽ yaa Wẽnd n zãada nebã fãa nee. Mam tõnd wilga saaga niibrã yaa a ka lupd ye, saaga sẽn pẽ. A sãn wa kʋɩ la yãmb taoogda na n yẽmd pa na n. Tõnd be télévision roogẽ wa. Alors saaga sẽn pẽ yaa cuuga rasem naase, 14, 14. Saaga pẽeme yãmb sã n gũe raar n kãng n konge a vet n beoog 15 ba 16, a na niime yãmb yẽ wã yaa, c'est automatique, yaa Wẽnd bee zugẽ wã tɩ yãkd n togsde tɩ wala sigr sã n ta bõe nebã na n maane tɩ ba wa pidi b sɩngda sigrã raare le 14 mai, n bʋd le 14 mai, n wa 15 mai, n wa 16 mai, b ka na n ta 18 mai tɩ saag pa nie ka saagde na niime yãmb ne yaa Wẽnd kũuni. D ket n be d sõsgã pʋgẽ, m sãn-biisi, ne mo numéro minimo ãdema tara bãngre sẽn ket ne sõsga gɛɛla nimero rãmbã tõe n magla b geele n wilg ninsaal vɩɩmã pʋgẽ sẽn wat beoogo sẽn zemse, sẽn pa zemse, wilgame t'a pa bagre, a pa tɩɩm. La nina me tõeme n dat n dɩk paga bɩ rat n kẽ kãadem ne a sɩda. Bãmb dãmba me limoro rãmb n be be n wilgdẽ tɩ b toka taab tɩ na n zems bɩ limoro yẽ me tara limoro rãmba. Be sõma alors. Yãmb wat n vʋɩ ne taaba bɩ sẽn wa n nan pa vʋɩ ne taaba? Bon, sẽn yaa sõm n tɩ yɩɩda yaa wala soaba sãn nan ka kẽ kãadem yẽ wat n wilga lame fo pag tõe n yɩ yẽ wã tõe n yɩ woto, maa fo sɩd tõe n yɩ woto. Yẽ yaa yeel bogla yam tikda. Fãa yaa nimero rãmbã zĩig. Rogem sebre me la yẽ bɩ yaa neng sebre. Yẽ me tara wilgde yẽ yaa wa ra wa n dat paga n na n kẽka tɩ b ges yẽ rẽnda ra bɔ fo pagã segr n doga wa raar n bãmba fo pagã sogd n be kosg bãmbã pʋga. Fo sã n gɩsã ka-sẽ wã, yẽ yaa sõma ne fo a zogd wɛɛngẽ, a zu-noog wɛɛngẽ tɩ yaa sõma na t'a zaba tõe n tɩ gẽese fo sɩda segd n yaa woto wala pagb wʋsgo n doga wa le 3, le 13, le 23, ba rogem sor sãn baas woto noor wʋsgo b sɩdb segd n yaa fõgs ne dãmbã fo nan ka tar sik. Fo sãn tɩ ful ligd soaba ned sẽn yaa commerçant, fo sãn dog garçon bala, fo na yẽta a commence kẽnd sɩnga kellre kɩlgo a sãn de tɩɩm ka maane ça va pas. Sẽn wa n tɩ yaa wẽng tɩ yaa sẽn na n dog wa kĩnkirsi tɩ yaa rap zãnga, a sãn dog kĩnkisã kʋk tɩ yaa raoã wẽng sẽn yɩ nonga meng tõe n paama lame. La sãn mikame tɩ fo bãngame n tɩ fut ned sẽn yaa fonctionnaire kius sã n ki a na n dɩka ligdi maa fo sãn rata tɩla n fʋd wa commerçant tɩ fur paga ned sẽn dog ned sẽn fur paga n dog kam tɩ yaa kom-dibli tɩ fo tɩ yɩ yiib n soaba bɩ tãab n soaba yẽ wã yella ka kẽnd a sɩda dengẽ. La sẽn yaa fo la fondation n na n gad état naowã bala pagba noor wʋsgo n zãad b sɩdba tɩ b kẽnda, pagba wʋsg n zãad b sɩdba tɩ b kẽnda. Donc masã pagb wʋsg beeme n pa tɩ n zãb sɩdba mik tɩ b sɩdba sã n be ligd dãmb zĩigẽ a na n balansame sã n wat yẽ fãa nimero rãmbã zĩig tɩ b sã n wa tɩ n wilga yãmb lame tɩ b sõnge tɩ sã n paam n maneg sãn mi nan ka kẽ wã. Yãmb da gomda kĩnkirsa yelle limro rãmb beame tɩ ned sãn dat kĩnkirme bɩ a tõe n tũnug limro rãmbã n paam be? Oui, yẽ beeme, yẽ beeme. Yẽ ka tar sika yẽ. Yẽ yeela ya wãn wãn la maan. Yẽ yeela yaa secret. Bala yãmb bãngrã la tõnd sẽn dat n bao n bãng rũnã wã, yãmb sẽn tikr gɛɛla la sõdga to-to. Kĩnkirsa yaa tõe n bola kĩnkirs wa. Mam menga biiga n dok kĩnkirs wa, bɩ-pugl n dok kĩnkirs wa. Neb wʋsg watame wat tõnd nengẽ tɩ tõnd me sõngdbã fãa rat n bãng kĩnkirse la koɛɛ-koɛɛgã n na n yãk bonus n kõ kelgdbã pʋgẽ. Sã n dat n doga kĩnkirsi, a tõe n maana doose ne kĩnkirsmã sẽn dog pagb zãnga n yɩlme doosame ka yetɩ tɩ maan kĩnkir doose. Doosa wala wa fɛt sã n watẽ wa no-lokre, kibsa, noelle, tɩ fo tɩ bao fu-sõma n tɩ kõ kĩnkirsa t'a kĩnkirsa maa t'a rɛg n ning la fo bao kũun n kõ kĩnkirsa ma menga wẽn noor wʋsgo fo na n doga kĩnkirsi. Tõnd doga pagb zãnga, tõnd doga rap zãnga. Kĩnkirsi yaa woto, yaa wa bũmb sẽn mokda fo wã tɩ mok bugum ne nengẽ wa tugl, yaa wotone n yaa bũmb n tõe n maana tara système me ka woto na yẽ sẽn n kõ nebã bonus tɩ b bãngẽ tɩ yaa bũmb n tõe n kõ wẽn ninga, yaa woto. Wala futa wɛɛngẽ. Wa futa wɛɛngẽ. Tõnd me wʋma nina yet fu miẽ yaa woto la fu sabl la yaa woto la yãmb tara yẽ me bãngrã n tõe n kõt vẽenem be. Tõnd tar yẽ wilg nebã ka rũnnã tɩ yaa kaseto. Alors pipi d'abord, yãmb maan n da fuu tɩ fu wa yɩ zu-noog fuum wa raab biisa n baooda tʋʋm n ka tõe n paame n koosdame tɩ ka raadẽ. Fuu ka raad yaare, fuu rara raad nina fo sẽn su ligd daare, fo sẽn tar ligd daare tɩ fo yik n tɩ ta fo sãn n da. La rag n pa tõe n dat f pa tar ligdo bɩ mam pa wʋmd yãmb gomda võore. Wilgame tɩ fuu n ka raad yaara yaa neb n be be n tõe n yik n kãsame tɩ ra fuu fo sãn n da fuu sẽn wɩlg, fuu wɩlgame, fuu sẽn na n da n paam zu-noogo, bala fu da. Dɩl pa wala m suya ligd bil sẽn zems fuugã ra pa tɩ woto rɩk n da ye dɩl la f tar ligd wʋsgo. Ne sẽn tɩ fuuga yɩ zu-noog fuu, fo suida ligd wʋsg raare, maa fo n paam ligd wʋsg raare tɩ fo yik n tɩ ta n sʋg fuuga ligdi. A soab sãn tog fo fuuga ligdi, fo ka barsre, fo sukda ligda n kɩs a soaba pʋʋs fo barka n ning fo doaaga. Yẽ yaa woto, yaa fuu n yaa fuu sẽn na n tɩ yelge, yaa woto. Fo sẽn na n yelga pipi raara, fo sẽn yelga wa bɩ ligd n sui. Sã n yaa paga, pagba sãn ka tar pʋʋsrãmbã la ba kolg n sui n zemse la f rɩ rɩɩb sẽn yaa rɩ-noogo n maan sũ-noogo ne fuuga n dʋʋm ne fuuga sã tɩ zĩ tɩ sobga. Fo sã n yelg fuuga raare, fo kõn lebg zu-noog fuugu. Ba fo sã n maan accident ka tar tɩ f be yɩnga, fuuga sã n dẽgme, a pãngã saam, a zu-noogã saam, fo pɛkdame, fo ka yetɩ fuuga tɩ yɩ raar yiib ye, ya woto. Sẽn yaa fuug na n sẽ fo raada fuuga, même chose, n ka bars ye. Fo sãn ta n sog tayɛɛra, fu kõn sẽta wãna tayɛɛra yel fo fuuga ligd yaa woto, sʋk ligdã n kõ maa yetɩ m sakame t'a sẽ tɩ fo kõ ligde. Fo sãn na yelgame yaa woto, mikdame tɩ noor wʋsgo 100%, fo kõn ka tar problème ye. Fo sã n yelga, police ka yɩkd fo, ka yɛlsd fo sor zugu, douane ka yɩkd fo sor zugu, ka tɩ fo rɩkd wa sẽn na maneg n kõ yõkdɛ sãn dɩk na yõk na yõk lame. Alors wilgame bala na n kõ fo le maximum de chance possible tɩ fo vɩɩmã yaa noog. Donc tõnd tara yẽ kõt nebã gratuit. Sẽn paasde nina beeme n dat n tog n bõos ligdi bɩ tɩ peng ligdi wa ra-kãa nin-kɛgrem rãmbã mi tɩ ra-kãabã wʋsg nusa yaa kẽnkẽ, b ligd pa yit ye. Fo rat na n tog n bõos ligdi bɩ kos sõngre fo sẽn yaa prɛ wã n na n yik n na n kẽnga, f rɩkda f tɩ karga bala n sagl fo maasgẽ yaa la ning f neerda la ra sak tɩ kobã sɩs goaba karga n yĩ n kẽngã soabã nengẽ. Wẽnd sakr poore a ka na n leb poorẽ, a na n manega fo yella. Tõnd togsd yẽ t'a wa yʋʋm 60 tɩ nebã kẽnna yẽ me pa tɩɩme wẽnd kũun. Tɩ nebã kẽnd n wat n wilgd kaseto, n wat n wilgd kaseto. Y goma ra-kãrem goam tɩ mam me na n gom goama. Tõnd me wa wʋm tɩ ra-kãagd ninga loɩyã yẽ saba yãmb dat yem tɩ yaa wala a limro rãmb la a pa bãng n tũ bɩ yaa bãngdb la a pa paam tɩ sõng ne a ne gɛɛl bɩ. Wʋsg mam wata bãmb nengẽ wã. Wʋsg wata nong bãmb wala nin sẽn dog wala ne rogb sebs sẽn basa wala yiibu. Deux, fo tõe n paam ligrã t'a pi doogo la a na n saam. Donc fo sã n yaa commerçant, il faut tɩ fo paam sõngre tɩ fo sã n paam arzɛka bɩ kɩta le wa bõn-koɛɛngã yaa wa zaka fo na n ning loaase bũmb n pa sate maa pʋʋgo tɩ neb kʋʋda maa fo na n gʋla wa rũm dapa sãn pa rẽ azɛka na wa saam. La wala b boonda sãm tɩ ãdg meng yaa bõe bala? Ned fãa wa no ãdg wa la Wẽnd me neka maam tɩ mam get nebã ãds ne nimod dãmbã wa neb sãnda tarame modɛl a taaba bãmb me sẽn get ãds wa la mam neng wã yaa Wẽnd kũuna Wẽnnaam kõ mam kũuna a nebã ãds zĩigẽ tɩ zẽs ne nimod dãmbã zĩigẽ tɩ mam tõe n bãng nebã ãdsã bee n bãnge wala ned rogem so nimod sẽn bas yembre mam nengã ãd yaa ko-sore ne nimod sẽn bas yiibu mam nengã saba ãdga yaa ko-satga ne nimod sẽn bas tʋga mam nengã saba ãdga yaa ko-zulungã ne nimod sẽn bas naase d na ka wa be ne nimod sẽn bas naase a saba ãdga yaa nuurã nuurã wilgame tɩ yaa lumière yẽ tɩ n bao fãa yẽ tɩ n maana bũmb fãa a n kẽng zĩinã fãa a paamame ne nimod sẽn bas nu yẽ segd n tʋma kut-tʋʋmã ma sã yaa ned sẽn yaa raoa a tʋʋm sẽn tõe n paam ligd t'a tao sã yaa wa bal la tãooda a tõe n paama la sãn tʋm wa sã yaa wa. D na n wa bal la meng zĩigẽ la m gomda yaa rogmã sebra nimero wã. Rogmã sebra nimero. La rogmã sebra nimero wã sãn tɩ baasa nu tɩ fo nenga sebra tɩ baasa to haya tɩ ay nenga sebra yaa. Tɩ plaka tɩ baasa to. N bota mo nenga sebra yaa yẽ yaa bũmb me kiidi rogmã sebra ka kiidi rogmã sebra yaa kĩmba yaa tɩ mam get rogmã sebr la a geeka piɛɛsa nengẽ wã yẽ me tara goama tɩ noor wʋsgo tɩ piɛɛrãmbã zĩig tɩ fo nurã tõe n lʋɩɩme tɩ fo na n maana prison nebã watame fo na n maana prison ma fo na n paama ba-kɛgenga yẽ fãa yaa bũmb sẽn loogd wa prison yaa bũmb sẽn loogre bãag yaa bũmb sẽn loogre la rogmã sebre yẽ ka bũmb sẽn loogre yẽ yaa bũmb sẽn dogne. Donc fo rogem sẽn sã n baas nu fo tõe n paama arzɛka la fo ka tõe n paam arzɛka tɩ fo ka namse ma fo na n kaoos n paamame fo rogem sã n baas naase fo paam arzɛk nana ba fo sã n zĩig ka koosdẽ ba fo na n yɩ démarchere fo na n paam arzɛka parce que fo ãdg yaa nuurã arzɛka sẽn tɩ ma bat fo sã yaa paga fo sɩd na n paama ligd tɩlɛ a na n paama ligdi ba fo sãn tɩ fur vagbo a na n paama ligdi ya wẽnd kũuni. Pa tũ ne sʋk bagl la bõmb ya woto bala. Ya woto la tara kẽa wala la a kisugmã sã noor wʋsgo sã na n rẽgem neb rẽnda bala sẽn yaa sõmbo tõe n sãamame n yaa sõm tõe n sãamame wala fo sã n yaa raowa bi-ribla fo rao n sã n baas naase fo tõe n paam arzɛka fo ka tõe n ka paam arzɛk la fo kiibu yaa yoobo fo sã n dog yood n bii tɩ yaa raowa fo arzɛka soe na n pagam fo sã n yɛ naag tɩ ning bi-bugl pʋga t'a sã n dog garçon fo sʋra pagam noor wʋsgo la fo ra roga naa la pag me n be n tõe n yãng fo arzɛka la fo paam fo âme sœur fo âme sœur yaa fo ãdga meng buudu fo ka tõe n paam arzɛk tɩ fo ka fu pak sẽn wẽnd foo ye fo na n gũum wẽema bãmb tus ka tɛka b ka na n yẽ wilg foo ye fo na n tɩ yẽna yẽ wã t'a saba rɩka yʋʋrã wẽ n kẽng ka yetɩ fo pag yaa fo âme sœur sẽn yetɩ âme sœur beeme neb n be n dog ne arzɛka n dog ne naam lame t'a paama âme sœur naamã me la fo paam fo na-poaka fo sãn paam fo na-poaka fo ka tõe n ka paam naam ye ya dogra ne on est avec dogra ne automatique. Mi t'a zagl maana ka tɩɩmde yaa sẽn dog ne fo sãn dog ne bala watame sababa watame ba fo sãn be prison pʋga fo no wã yɩ prison tɩ paam ligde neesã nengẽ na wã waa beene neesã woto wã nu-bisa woto wã beeme wilg yõgsa sɩd na ligd soaba be pagb wã. N ges soaba no bɩ t'a woto. Ma pagb sẽn dog tɩ woto wã kẽn ka kẽ wã n sɩd ka tõe ka paam ligde maa noorã yaa koa a ka beka a ka beka a sɩd ka tõe n ka paam ligde n mi tɩ nebã maana tatu yaa rãmb yaare tatu yaa sẽn yaa sõma yaa no-bɩsgã zuka maa yõorã zuka n ket fãa ka sõma ye. Bon, nebã neensa gʋlsa nina beeme t'a sã na n la ba sã na n gomame b ne wa trɛ bɩ gʋlsem b ne wa ne trɛ bee ka ne trɛ be tẽng sogre ne trɛ be ka ne wa gʋlsem mam karemda yẽ n tõe n bãng. Yãmb sã n ges woto bɩ mi? Miime. Yẽ fãa ya bãngre n pa tũ ne bagre. Ka beene ninga tɛka sɛkame yõ sab yaa tɩlɛ t'a y ligd soaba yõ yaa tɩlɛ t'a rɩ naam ba tõnd tẽngã naab rũndã mam la pipi yeela yãmb na n remplace yãmb na n remplace naaba. Yãmb n yeel woto yẽ tɩ b na n pa naab. Yẽ t'a nan kana yẽ t'a assemblée naaba. La yẽ fa y paama b rogem sebrã n. Mam sõsdba m le maana audience tɩ accordé t'a minim ne piida nu. Y wa n kolgame tɩ yãmb ges wẽnda yaa bãmb n na n paam be. Yẽ tɩ bãmb yaa assemblée wã naaba t'a b la ketẽ. Hal wakat kãnga. B la ketẽ donc yaa wẽnd. Yẽ fãa yaa limro rãmba la gɛɛra. Yẽ yaa nenga tɛk la b ges yaa nenga tɛka yaa nenga tɛka ka neb wʋsg be ka n yaa neb sã na be ka n yaa nin-bɛda mam wilgo zagla ka tɩ ka pa mam tɩ m zoa yembre tõnd da tũ taab depuis yu 40 sã fo azɛk na wã wãna fo zoobda no zuga a be milliard dãmbã sʋka sug sã n ki a location yaa 20 millions yaa wẽnd kũuni ka m ka tar noog bĩng m wata bãmb m ka lʋlg bũmb m ka tar bõn fukr n getẽ m ka tar bũmb n wilg tɩɩm bũmb ye togsg bãmb tog nebã kelgdẽ wã pagba maneg b tʋba mi tɩ b maan tãab tɩ yaa sõma n tɩ yɩɩd yaa sõma n tɩ yɩɩda yaa yembr yembre bɩ yiib yiibu c'est tout. Fo sã n maana tãab tãabo fo booga chance tãabo yaa justice tãab tãabã yiibu yaa naong roogo. Tʋba pʋʋbã. Tʋba pʋʋbã yaa naong yaa yembr yem tɩ yaa yiibu maa yiib yiib tɩ yaa naase sɛɛme fo rat wʋsgo bõs maan naas naase tɩ yaa nii c'est fini. Fo sã n maana tãab tãabo a na n yɩ yoobo tãab d'abord fo be justice rag noore fo be prison avec sursis fo be prison tɩ fo be yɩnga fo sã n maana yas yaa yiib la yaa nong na fo goog n kõs menga da yaa sẽn gom wala bõn-nãmba tɩ zoɛɛs rãmbã noor wʋsgo n bat no dãanda fãa yaa goama sãn pʋgr wɛ tɩ pa fo pa yaa goama sãn paam sãn pʋgr tɩ bɩ a sãn pʋga tara võore. Sãn pʋgra yaa zĩn-nãmb yɛl wɛ sãn pʋg tara võore. Yãmb magd la yeel wẽn wãn n bãngre. Ka be bagb yaa automatique wɛ sãn pʋgr d'abord yaa d na n kẽnga nusẽ wã. Dẽl yãmb bãngrã a tara Wẽnnaam sẽn kõ yãmb tɩ yaa ges woto n bãngẽ a tara a babg ning me sẽn yaa yãmb sõd la y geele n tik limro rãmbã n fãa yaa Wẽnnaam kũuni. La m wilgame a yaa bal bal wã yãmb sẽn tõe n ges wotone n bilga võore ne yãmb sẽn tõe n sõd limro rãmba. Nimrã ka be sõdbo nimrã ka be sõdbo nimrã rãmbã yaa wẽnd wilgame tɩ mam dɩkda a dɛgn ye a dɛgn nimero ka be sõdb ka be yeel wa. Dẽl mam zã maan tog yãmb mam dogmã raare. Rogmã raar yaa no rogmã seb nimero sɛkame. Yãmb bãngdame n togs. Sɛkame yãmb doga raar n kõ yãmb dog seb nimero baasa woto sɛkame a beelame tɩ rĩmã ka paam zugã tẽng ye ãngam mam sẽn goamã tɛka sɛka me waga demi ning maam. Y sẽn gom tɩ yɩ wa y sẽn gom tɩ yɩ be, bõe la yãmb gom tɩ yɩ tɩ tõe n dɩk? FESPACO rʋʋga yaa, FESPACO rʋʋga ned sãn da mi a fãa a lʋɩtame. Mam n yel nebã savane pʋgẽ wã, radio wa sasa b toeem zĩig sãn ka nebã nan sɛɛbe tɩ b toeem zĩiga tɩ rʋʋga yalse yẽ ket n yasame yaa kaseto yeta la nengr peelsa mam n yik n ba basba. N tɩ togsba en 2004 n wilgba étalon yaa wed-moaagã yãmb dɩk n wilga la bãng tiiri wed-moa be wed-moosã na nams yaa soarba a nenga na n na wã yaa pɛɛlga yẽ la moonã namsa mo naab menga weef la yẽ yãmb n dɩk yẽ maan symbole yãnna n na n boogame le ra ningr fu-miida ye le kɩ tɩ b ning soket peelse. Tɩ b ra bee tãoo zugu wã. Yẽ tɩ b tõod ka paam ne wɛ. Mam yik n babsba n tɩ wilg woto la n wilgba tɩ b teeb capitaine da yaa dossard 6, mam kɩ tɩ b ninga 18. Sãn-biisi barka nina ye ka sõsga yĩngr bãng tĩ tõnd sẽn sõs ned ninga wã yaa moor numéro minungu ãnda ãdema ne bãmba tõnd gomda sõadga sẽn tõe n tiki n bãng ned vɩɩm sẽn yaa soaba delle b wĩnga n bala b bãngrã pa bagre pa tɩɩm yaa wẽnd kũune tɩ bãmb tikd sõdga nimero rãmba gɛɛla n tõe n bãngẽ sẽn wate la masã wã more rogd n lɩʋsdẽ wã dog pag so-kãngã poorẽ tɩ f rog bi-ribla yẽ soaba me tara gɛɛl sẽn tõe n geel n bãng be. Wẽ me tara yɛl n tõe n geel n bãng le nan goma zĩiga yem d'abord wala kam sẽn dog wa ki wa rasmã wɛ piila wɛ pisi la wɛ raara tãabã a goma naam yɛla la naam me tara nen-ka tɛka naam bee n tar n wat ne arzɛka naam beeme tɩ saba pa. Donc la numéro rãmbã sãn paase wa rogmã leegre la rogmã seb numéro n tõe n bãnga naamã sẽn yaa soaba la zĩnã mam dat tɩ nebã bãng n paase wala pagba n tar problème nambã pagb sẽn dog wa raar n bãmb noor wʋsgo b sũ tõe n yikdame sũyã tõe n yikdame n tɩ b rat sõngre b sẽn na n ket yaa kambã noor wʋsgo kom-bãmbã sẽn be b kelgd pʋgẽ maan kaseto dog ki wa rasmã wɛ piila wɛ pis la wɛ noor wʋsgo b tõe n nong n yãbda wala arzũm daare. Yãbda. Bõn yãbdame ya kʋʋng na tõng yãbda donc b ka zaalem yaa zĩnã me kɩ tɩ b yãbda sã n paam sõngre tõe n sõng la b tõe n bao n bãnga neb rogem sɛba b naamã yaa azɛk naam bɩ yaa naam sẽn ka tare selfãnta tɩ b pãng zĩ-kãngã n tõe n corriger taoore tɩ b nan ka bɩ ye taoore tɩ b nan ka kẽ kãadem ye. Donc zĩ-kãngã yaa woto. Maintenant raood n lʋɩɩsdẽ wã d'abord bee pagb wã bala Wẽnnaam maana pagba nu-mul dãmbã pagb be be n dogd pagb wʋsgo rap me be tɩ b ka tõe n dog wa rap wʋsgo. Maintenant b sã wa tɩ yek taaba bee masã wʋm nooga neb a yiib sã n kẽ ne taaba sã yaa rao wã n wʋm noog n yɩt paga yaa rao wã n commandr pagã saag-kũngo tɩ sẽn yaa pagã n wʋm noog n yɩt ra wã pagã n commandr saag-kũngo. Donc pagã sẽn yaa soaba bi-kũngã wate sãn mik tɩ pagã ãdga yaa pag ãdga yaa pag na n wa la sã n yaa rao wã rao n wate zĩ-kãngã yaa woto. Bõ sẽn le paas zĩ-kãngã fo sã n dog biiga tɩ n seg keelem bi-kãng kaooda põdre fo sã n dog biiga n seg zu-noogo tɩ sɩlfãnda bee bi-kõn ka kaood põdre fo baarame tɩ bi-kõn kaoose yaadmã yaa wʋsgo tɩ fo wa na yao n na yɩlẽ tɩ zu-noogã sõng yãmbã tɩ yãmb paam implanté arzɛka la yãmb sã n doga biiga tɩ kelem bee yãmb kaooda bi-kãng põdg tao-tao tɩ kelmã yãke. La pag ning kẽndame tɩ rogmã ka ye nimero rãmb me n be zĩ-kãens be. Yẽ wɛ bala rogmã bee beene sã n wa tõe n bãngame yaa bõe n maane t'a rogmã kɛ maa rogmã yaa maasga n bɛl n pam n sõnga pagb sẽn na beeme. A kambã be la a pʋgtɔ pʋgẽ, a kambã be la a pʋgtɔ wã pʋgẽ. Yẽ menga t'a kõamba woto be a pʋgtɔ wã pʋgẽ. Wẽnnaam maan tɩ yaa woto. Yẽ la tẽem tɩ ba. Wẽnnaam maan tɩ yaa woto maintenant. Yãmb tõe n bilga tõndã võore. Bon, a võor na bilg tɩ bãng ne wilgame tɩ sãn mikame tɩ yaa ned sẽn n fud pag yembre wala n ka fud pag wʋsga tɩ yaa pʋg yĩnda, sã n ka a sɩda wa n yiime n tog n ning bi-pugl pʋg yɩng, a pagã yita dũni t'a ka roge yal n ta dogem sãn kẽng rogtã nengẽ. Yẽ sẽn pa tõe n dɩk pagba yiibã. A na kẽng rogtã nengẽ, rogtã na n gesame mik tɩ problème ka be ye. Rao wã nengẽ rao t'a laafɩ, pagã nengẽ pagã t'a laafɩ, la yẽ bãngrã ka tõe n wilga rẽlame t'a sɩda yɩ n kẽng ned a to nengã n tɩ ning biibe tɩ yaa lebg n wa yẽ pagã nengẽ, la yẽ bee pagb wã sã n wa tõnd mi yẽ fãa bee neoor rãmbã. Pag wʋsgã tɩ fo sɩda na n fura pag tɩ fo yaa n dog neb me ka tɩ n wʋm yẽ wã mik tɩ Wẽnnaam maan tɩ yaa wotone neb fãa yẽ fãa bee nebã rãmbã zĩigẽ tɩ tõnd n wels n wilgi. Dẽla d sã n na n kom gilli n kẽer ne rogmã wɛɛngẽ, kãadmã wɛɛngẽ, examen rãmbã wɛɛngẽ, concours dãmbã wɛɛngẽ, zãmsd bilgd võore rɩ fãa yãmb tara a bãngre d wilgame tɩ yaa Wẽnnaam kũuni, pa bagre, pa tɩɩm. Yãmb tõe n soda limbrg rãmba n tik rogem sebrã bɩ neng sebre bɩ palake n geele n bãng sẽn wat beoogo d na n pʋʋsɩ la barka. Tõnd le wilga noor ka tɛka wala société de transport dãmbã b sã wa tɩ tõnd sõng lame n na yɩl tɩ b yɩ nonga pʋga la nebã yũyã paam koglgo. Awo dɩl d sõsga yaa na n paga kolms bal la wotone yãmb koɛɛ sẽn na n baas koɛɛ sẽn kẽer ned rũnã sõsga. D'accord, tõnd ra na n sagl nebã yaa nebã maan pʋ-peelem ned fãa bao fo sẽn na n tʋma bõe n paam n yɩ neda le bas tɩ tɩɩsã baoob tɩɩmã yaara nebã fãa ka tõe n paam arzɛk ye, arzɛk rogra ne la ned fãa tõe n baoome n ye bõe la mam tõe n maane n paam n põs naonga. Pag fãa toegame n bãngẽ mam na n fura ãna, m na n fura sasa bʋgo, roa fãa tog n bãngame m na n fura pʋg bʋgo, bãmba n tõe n sõng neba tɩ b yɩ nongã pʋga. Tõnd tara yẽ kõt nebã. Tõnd bee ra-saoosgo échanger de l'Est a mairie arrondissement 10, yãmb t'a arrondissement 10, yãmb tõe n paama tõndo. Tõnd n basa numéro dãmbã écran wã zugu, y sãn dɩk n boot t'a be bal n boot tõndo daar fãa tõnd beeme n sakr pʋgẽ tõnd paamda taaba d lebga tẽng neda. Yãmb sãn ta be tɩ m rata ãd n mi ningu mo numéro n sakr poore y ka menem tɩ. Barka. Inchallah. Barka, awɔ, y bark wʋsgo, y barka. Sãn-biisi tẽege tɩ bãng tɩ rũnã tõnd sẽn sõs ne ned ninga wã yaa ãdem minengu boond-b lame tɩ moor numéro minengu ãdema. D pʋʋsd-b la barka koe zug ning d sẽn tikã d baoome n bãnge sõdga sẽn tõe n tik to-to n bãng ned vɩɩm sẽn yaa soaba re me vẽenem la d sẽn paam ne wã na n pʋʋsɩ la bark tɩ yõora yaa sõsgo d sẽn kell n maane toor zalle nasaar dãmb boond tɩ émission spéciale. Wẽnna leb n kõ yẽndaare.